Εύες είναι, μέσα τους αίμα τρέχει. Όταν σμίγουν οι λέξεις, το δέρμα του χαρτιού ανάβει κόκκινο, όπως την ώρα του έρωτα, το δέρμα του άντρα και της γυναίκες. Et les mots aussi sont les veines. En eux coule le sang. Quand s'unissent les mots, la peau du papier s'enflamme rouge, comme au moment de l'amour, la peau de l'homme et de la femme. Je suis Ariostos. C'est ainsi que je me suis baptisé. Je ne sais comment et pourquoi j'ai choisi ce nom. Et je me rends compte maintenant, compris d'une modique inversion, une simple transposition de l'Omicron, je deviens Aoristos. Ça me plaît. J'ai l'habitude de plier mon journal en 4 pour pouvoir le glisser dans la poche de mon veston. Personne ne s'aperçoit que j'ai un journal. Mais moi, je le sais, et je souris. Le soir, je m'applique à résoudre des mots croisés. Je n'y parviens jamais. Je laisse sur la table mon crayon, mon journal gribouillé, et je m'endors. Pas si facilement que ça d'ailleurs. Au matin, le soleil me réveille, un soleil carré, comme le dos du déménageur, qui transparute chez nous une grosse caisse en bois. Il la lâche avec fracas par terre et murmure entre ses dents que l'on voit de l'Uruguay, du Paraguay, du Paranoï. Je me sens un peu vexé, perplexe et patraque. J'ignore ce qu'elle contient. Peut-être cette couronne en papier doré et une tunique militaire en vrai bouton, ou bien des vers enveloppés dans des journaux et enfouis dans la paille. Je ne sais pas. Un de mes oncles serait-il mort en me laissant comme seul héritier? Mieux vaut se garder des héritages et de leurs bienfaits. J'agite mes mains en l'air pour m'assurer que je suis bien réveillé. Je me lève, je m'approche de la table, je glisse la lettre dans l'enveloppe. De cette façon, me dis-je, je vais retrouver les fils de moi-même, mes pantoufles ont pris de l'âge. Je me lave la tête à ganto. Καλό προσωπείο για δύσκολους καιρούς, ο μύθος. Le mythe est un bon masque pour les temps difficiles. Une grande timidité m'envahit en printemps, un tremblement joyeux et une crainte, oui. Je rentre dans la lumière comme une maison étrangère où je suis soigneusement mes chaussures pour ne pas salir le parquet luisant que viennent de cirer deux jeunes filles ravissantes et enjouées, l'une en robe rouge, l'autre en robe jaune. Les couloirs sont très vastes, avec de hautes fenêtres, des colonnes de marbre, des vitres et des miroirs partout. Dans un coin, un vieux fauteuil de velours brun. Un petit livre ouvert y est posé. J'ai fait semblant de ne pas les voir. C'est peut-être à cause de cela que j'hésite. Peut-être parce que ces arbres verdoyants, ce n'est pas moi qui les ai plantés. Mais tous ces vers, je l'attendais. J'étais attentif à quelques notes qui se glissaient dans le chant des oiseaux, à la peinture de la fenêtre qui craquelait, qui s'écalait. Certes, je n'ai jamais su planter d'arbres. Et puis, non, j'ai moi aussi planté un rosier. Je coupe une rose, je la montre au contrôleur du train de campagne. Je puis monter, lui dis-je. Lui, j'entends le contrôleur, hoche sa tête solide et affable. Monte, fait-il. Je descends à la station du bord de mer. Je regarde les gens bien dans les yeux. Je tombe sur un défilé de travailleurs. Je me mêle à leur manifestation, crie à mon tour, vive! À mes côtés, un homme portant casquette, très beau, très grave, me jette un drôle de regard. Je baisse les yeux, il a les mains très larges,
comme deux Péloponèses. Je lève lentement les yeux en même temps que ma main droite. Je lui montre ma rose. Il paraît convaincu. Il acquiesce. Sans doute, y met-il une certaine indulgence. Il devient encore plus beau. Nous continuons à avancer ensemble sous le soleil. Je ne sais où nous allons. Il fait chaud. Je retire ma veste. Tu as eu le temps de dire merci? Rien n'est perdu. Πρόφτασες να πεις ευχαριστώ? Δεν χάθηκε.